Probablemente, ojalá estén las dos peleando por las medallas. Ahora sí, al jaleo, balón al aire, esa bola la toca Billy Rangovez, queda la selección canadiense. Ya está a manos de Dylan Brooks, defendido por Juan Núñez, y acude a la ayuda también Billy Rangovez, el 2 contra 1 de los jugadores de la selección española. La bola para RJ Barrett, que lanza el triple, y claro, el primer triple del partido, el alero de los New York Knicks. Buena intensidad ahí en el 2 contra 1, muy rápido Billy. Ataca la selección de Canadá, por detrás llegaba Joel Parra. Esa bola le llega a la esquina de nuevo a RJ Barrett, que lanza el segundo triple del partido. Segunda canasta Juan Núñez para Juancho Hernán Gómez, buscando a su hermano Billy en la pintura ante Dwight Powell. Buen gesto, buena maniobra. Núñez. De nuevo Parra. Bueno, a bloquear Billy Hernán Gómez. Los pasos de Parra, qué buena asistencia para Juancho Hernán Gómez. Para Kelly Olynyk. Olynyk ante Billy Hernán Gómez. Pasa a un lado, no lanza el triple, estaba buscando la falta. Combina con Brooks y ahora asistencia para Dwight Powell, que se pone la bola. Saca Canadá. Barrett buscando la canasta, los pasos, la bola tabla. Canasta. Billy para Juan Núñez. A Valde arriba para que se cuelgue rumbo al campeonato del mundo en Granada. En la 2 y en RTV Play. Olynyk arriba para Joel Parra. Esto es Juan Núñez de nuevo. Ya está preparado para entrar en cancha Alberto Díaz, el otro base puro de esta selección. Bombita de Juan Núñez, canastón. Disputar el campeonato del mundo. Shai. El cambio se ha quedado con Juancho Hernán Gómez. Planta, lanza Shai. Canastón de Shai Gilgeous-Alexander. Barrett. Aquí nada por allá. Falta de Billy. A tabla 2 más para Canadá. Para Shai Gilgeous-Alexander. Ante Alberto Díaz. Falta de Alberto. Y el 2 más. Menos Mangaruba. Y este es Rudy. Rudy para Llull. Llull buscando la canasta de nuevo. Lanza Llull. A tabla. Mangaruba. Para Rudy Fernández. Santi Aldama. No se la piensa. Lanza Aldama. El triple lo convierte. Porque si no, nos dejan tirar y es más complicado. Uy, qué maravilla de Shai Alexander. Melvin Ejim ante Santi Aldama. Buscando a Zach Kedey a la media vuelta y tiene mucha ventaja con sus dos. Este es Santi Aldama en el triple de nuevo. Santi no anota, rebote para Alberto Díaz. Sergi Llull recibe, no se lo piensa. Lanza Llull. Triple, le llega a Sergi Llull. Para Rudy Fernández y a correr. Se planta Rudy. Llega Garuba. Para Canadá. Alexander Walker. Él va a lanzar también un triple. Este sí entra. Garuba. Sale pitando España. Rudy para Garuba de nuevo. Por el carril central. Vuelta a empezar. Pide Garuba el bloqueo. Llull. Buscando a Garuba. Este es Víctor Claver, que lanza el triple. De Víctor Llull. Ahora de general Llull. A la esquinita, a un lado para Rudy en el triple. Bola entrado, rebote para Osman Garuba ante Kelly Olynyk, el ganchito de Garuba. La bola, 5 minutos ahora para el descanso, defendido por Darío Brizuela. Brizuela persiguiendo a Shai Gilgeous-Alexander. Se va, sigue y acaba anotando la canasta, tabla de Juancho Hernán Gómez. Olynyk buscando dentro a Dwight Powell. Es la tercera vez que le encuentra. Sí. Dorsal 13. Este es Shai Gilgeous-Alexander, precisamente para Olynyk. Defendido por Santi Aldama. Olynyk buscando la canasta. Arriba, canasta de Kelly Olynyk. Ante Barrett, lo está pidiendo Aldama. Se ha quedado con Shai Gilgeous-Alexander. Jaime Fernández buscando la canasta. Tabla, canasta de Jaime Fernández. Santi. Jaime Fernández no buscaba la canasta. Se encontraba con Dwight Powell. Encuentra a Víctor Claver, que lanza el triple. Trabajan muchísimo los de Scariolo de ocupar bien los espacios, las esquinas. Besito atrás, dejando a Claver. A Santi Aldama. Jaime Fernández, montado en línea de fondo, que viene visto a Juancho al límite de la posesión y ha tocado Olynyk ante Víctor Claver, que ha vuelto a meter una mano providencial para recuperar esa bola. Darío arriba para Juancho, que la baja a 2. El pabellón, bueno, lleno absoluto, lleno de pancartas. Me encanta esta de Alberto Díaz, ministro de Defensa. Me gusta. Ojo a la asistencia de Olynyk. Mucho menos conjuntado, dudan mucho a la hora de jugar el 1 por 1 y de buscar a otro compañero, tienen pérdidas. Parra para Juancho buscando la canasta. Juancho va con todo, la levanta y anota la canasta. Juancho. Núñez haciendo el bloqueo a Billy Hernán Gómez para librarse de Shai Gilgeous-Alexander. Ahí está Juan Núñez esperando la continuación de Billy. A Valde, lanza Alberto a Valde. Billy a Valde. Cortando la posesión, 5 segundos para lanzar. Mira, crono a Valde, se va a tener que jugar. Grita el público de Granada, lanza Valde. Vamos sin anotar, con demasiados problemas en ataque. Olynyk en el triple.
la bola a Canadá. El propio Olynyk se planta, lanza el triple, no lo anota. Y en el rebote ofensivo, Dwight Powell. Alberto Díaz para Claver. Ahí. Recupera Santi Aldama, el pasito atrás para lanzar el triple desde la esquina. Para Santi Aldama. Aquí de Garuba. Zach Edey. Esperando que llegue Alberto Díaz, que antes de recibir, mira el crono. Bola a la esquina para el triple. Triple para Usman Garuba. Ese pase no ha sido bueno y ahora corre a contraataque Canadá. RJ a tabla. España 1 arriba. Defiende Alberto Díaz. El bloqueo de Zach Edey. Sigue Belhains lanzándola arriba para que la baje el gigante. Y Víctor Claver en cancha. Ahora para la Mamba. Para Claver. Aldama, bola exterior. Santi ha sido capaz de penetrar y de ir al aro y de a partir de ahí. Juega Canadá. El show de Garuba ayudando tras el bloqueo para recuperar esta bola desde afuera. Alberto para Garuba. 13 Santi Aldama y 13 también Rudy Fernández. Trae Belhains hasta la cocina con todo. Bola de nuevo para Belhains. Con Santi Aldama. Bola a la esquina, con lanzamiento de Nickel Alexander Walker. Lanza el triple, lo clava el canadiense. Alberto Díaz. Para Santi Aldama. Mano para Díaz. Bola Aldama. Bloqueo de Garuba, la continuación de Garuba. Bola a la esquina para Joel Parra. El lanzamiento de Parra. Núñez. Sigue Núñez. Para Juancho. Este es Santi Aldama. Aldama. Bueno. Juancho Hernando. Se la da Joel Parra. Parra cintando. No se la ha comprado Olynyk. Ahora sí lanza. Tabla, play. Shai defendido por Joel Parra. Ahora está con Santi Aldama, que le da medio metro y la aprovecha Shai Gilgeous Alexander para Aldama. Es Brizuela. Núñez. Roto Dwight Powell. Se va hasta cocina. Para Barrett. Barrett ante Juan Núñez. Sigue Barrett. Bien defendido por Núñez. Levanta la mano Núñez. Lanza Barrett. No nota. El rebote le cae a Olynyk, que no perdona. Para Barrett. Viene por Juan Núñez. Olynyk. No anota, pero captura su propio rebote. Anota un más. Juancho. Para Núñez. Bola interior para Juancho. Núñez. María dice que a Parra que se vaya para un lado. La pierde Juan Núñez. Se le ha quitado de las manos. Seguir Joel Alexander en el contraataque. Canasta tabla. La prórroga secas del partido. Dwight Powell para RJ Barrett. Barrett arriba para que la machaque abajo. 31 triples en el partido. Está la estadística. 9 de 32. A la esquina para Dillon Brooks. Brooks en el triple. Clava el triple. Para Joel Parra. Lanza el triple desde la esquina. Se lleva el gorro de Olynyk. La bola le cae a Parra. Intentaba conectar con Darío. Ha robado RJ Barrett, que se va a recrear. El mate a una mano. Brizuela. La Parra recibe, hace volar a Shai, encuentra en la pintura Garuba, asistencia Parra, canasta, Núñez de nuevo, buscando jugada, tocándose el labio, Garuba el bloqueo, ante Dillon Brooks, bola a la esquina, Darío Brizuela, una pierna, lanza, no anota, le cae la bola a Darío, este es Claver, Claver, ante Darío Brizuela, Barrett, se la va a jugar él, Barrett, la media vuelta, lanza Barrett, y acaba anotando la canasta. Está Usman con Shai Gilgeous Alexander pidiéndola en la pintura, la penetración, la bombita, el canastón. Rival complicadísimo como en la primera contra Estados Unidos, lo dicho.